današnjem videu budemo odabrali 5 najljepših stadiona u Španjolskoj. svako bude svojih 5 izabrao najljepših. Mi smo unaprijed već pregledali 50 najljepših stadiona u Španjolskoj. Da. Jel' tak? Da. I sad smo izabrali svako svojih 5. Pa ajmo pogledat to, može? Može. Ja budem govorili imena stadiona, meni je malo lakše nego Lukasu. Da. A ti budeš govorili klubovi koji igraju to stadion. Ako krivo izgovaram, sorry, nisam ja Španjolac. Na broj 5 Athletic Bilbao. Estadio de San Mames. Na broj 4 Real Sociedad. Reale Arena. Na broj 3 Sevilla. Ramon Sánchez Pizjuan. Na broj 2 Atletico Madrid. Wanda Metropolitano. Ma mislim da znam koji ti je broj 1. Ajde ti meni reci ko ti je broj 1. Santiago Bernabeu Real Madrid. Lagano mi je to reći. I znam klub. Bravo, majstor. Bravo. Može sad mojih 5. Da. Ajmo. Na broju 5 Valencia, Mestalja. Na broju 4 Sevilla, Ramon Sánchez Pizjuan. Na broju 3 Deportivo Alavés, Mendizorroza Stadium. Na broju 2 isto koji Lukasu, Wanda Metropolitano Atletico Madrid. A znaš koji je meni na broju 1? Znam. Santiago Bernabeu, Real Madrid. Mi smo svako pregledali video 50 najljepših stadiona, svako si je zapisao 5 najboljih, najljepših i ne meš vjerovat, ali nismo gledali jedan drugog. I mi smo u tih 5 imamo 3 zajednička, ha? Kako nam se sviđaju. To znači samo jedno, da moramo otići na ta 3 stadiona koje nam se sviđaju, tebi i meni. Moramo 2 puta u Madrid i moramo u Sevilju. Jer se i vama sviđa neki stadion s naše liste ili imate svojeg favorita, pišite nam u komentarima. Pozdrav! Bok!